Tamo kam kwrwi hai aro aswk tongkha. Maitung muitung rok hujaya khuna bwla hui ridi. Amo hupai khe mai mini songwi risi nono. Ang tabuk ri tagwi tongwi ko. O kumui song para da thangna hinwi tongman se wansugwi. Thangna nangya tini nogo no toni. Wagra ada rina nangano, musuro degra sena nangano. Iko buini ri takman bo haino tak paiya kho, buini ri rok dakti sasoi rina nangano. Do, do, huano, huano ang. Bini tongthok chathok rok biyang kwmai thangbai kha. O takhuk, o bukhuk biyang kwmai thangbai kha. Uff, o tugrao no bo je chamari phaidrum simi hwnmani akai kha, akai kha. Chana nangma ba. Ma hukle. Swngchar khanani, bithi khanani thwng tongmaya. Bwrwi nai si kaisa thongjak laiya ni rwi sikla sai. Ojon ka huana aswk da saltung sabjik thongnai rokno. Ri, ri, bokla sabrum sabru. Akai kha, bwswk bwtang ba o ri, ri mani. Tabo songdi. Muitu. Muitu no ma sonai ta. Tabuk thuk bupai kha. Mui song pai kha, wngkla muitu bigra ridi. Salbu. Dibor kana nai tongkha. Kumui songnai thangwi de kisa. Tong sawi tongwi no ma bahai. Au, ri tangla song pai ya. Thaipung chawan tini. O atha nangmani ni. Swnamna na sili uske awan turusai nairan tini la thik kla ri sundi. Uff, ani bwrwi bo paralyze wng tongkha, tama khlaina kha, aswk din kwlawma bahai khe tongna kha. Ah, bono twi la, bahai khe tongwi mana kha hai kha. A bwrwi kwtal no se phone khlaima naigra nai. Hello. Hello. Khorang se khwnai wng tongkha. Tama kha tong? Ri tagwi tongo, nwng khai tamo khai tong ba? Ko haino maisa pai achugwi tongkha ta. Ei kwbwini nwng o number bai da WhatsApp khulok? Ang ba o number bai no WhatsApp khulok bwla, nwng le omo bai da khulok? Hai khe, ani number kisa nini photo ri hoga di. Tamo khe photo rok bujak kwrwi bwla, lachi se tongkha bwla. Lachina nangya. Ang ani photo horan nono tawanani. Bagwi paksi photo sitra bwla. Ang kisa kaham no hor sini. Ba, naithok le. Uff, ani paralyze ni slala chole obo. O thudung ni saiba omo se chole bwle. Taisa smart khe tong te. Uff, ani o paralyze no bo khwbwina hwnkha bo bahan, chana hwnkha bo bekereng. Tabo ani o bihik paralyze no bo twi tonwi naidi. Khwbwina hwnkha bo haino. Uff, bihik ba khatong sisi nang. Twmala khlaijanani. Uff, uff, twma se khlaina kha. Ah. Twi buya, hakung buya se wng se wang. Tabo, oh. Thok thok ya mai. Mun pagra khata Mahindra. Ba, tamari tangmala ama aswk na aswk, aswk na aswk. Ang twk hupai kha, mai mui song pai kha. Ang bwrwi wngmani hwnkhe muk ba tak pai kha, muk ba. Tagwi de naikha, tagwi bwswk kosto ri taknani. Musu digra sepai khe ani ri gwnai sui risi nwngno. Ang tamo musu si digra ma se sinai hai do. Nwng la oro salpung achugwi tong sinai de ri tagwi. Current sikri ble current. O bwrwi rok ri rok musuna akaimani. Ama kau sama ba nang sani de yang chamari tongwi kosto nang kosto motamoti. Kebo hamjagwi hinama ba hamjagwi. Mala khlai sinai. Kosto mosto. Ani bwrwi ni ri busuna rok akaikha. Salsa ya salnwi ya bo kolo lipstick phulti rwk, kajol phulti rwk, phuno kau sati rwk, niji khabla bihikni rignai sumang sumang paisina ka din hai khe salrok. Waisa waini simi phaiya kha kalang thung. Ai thutung, omle tamo suna tubuliya. He sudi. O bed cover bai kobong gilap hwnkhe tamo tubuliya. Hai, abo ta suna hai de. Ma sunai. Na phai de. Dorok khan, dorok khan, o bwrwi rok bai bo. Songna bujokya, suna bujokya. Uff, chwng thumano suya kala tai bui do susinani. Ang si kobor ang, tisna gira nendra. Nwng tabuk mai mui da song paikha? Song paijak. Tabo uko mai cha paikha, jawal si thangnani jugali. Aro dadani nokbo paiya. Kwcharwi mang si tong phone khlai khlaiwi. Uff, ang bo hamna rok muchung kha ble. Baire rok twlangwi phano bondon rok nawi nairi sidi ano. Nairikha ble nairikha nini o paralyze no bo jaga jumi phalwi no. Tabo taisa bondon nanani hwnkha bo nwng sino ang aro office o thangwi soi rok rwiwi ang chwla ba bai khe nai manani nwng sino ang aro bejak. Bahai jani khlaina kha, abo wana kha ang taisa burdik ardik khlai do, taisa khlai man naigran ani burdik bai rang puisa rok, thar soka rang puisa rok. Nwngla ang thwiya sani bwrwi rok na naina. Tabo si lengra ma phone bai kok samani. Thwi khe thwi pathana muchung kha ang bo tongna sirao selai soka hai khe mang bisna sok sok. Nayo bwrwi kwtal thwi bo thaing bo nwng bai nwng. Rugi phanla bihikno pusi ma tongnai ble. Paijak kha ko phaikha jawal. Boina rang tongphu khe phu phaiya. Oi mama, oi. Tini jawal phai mansigo. Babu, nwng bo morjila tugra uno. Are mama, nini na hamjwk paralyze wngwi tongkha, khistwi hugwi se ma phainai hinkhe lerya do. Naila ko, watwi rok se manjakna wngwi tongkha, nok paiya. Abo hai rok ba paralyze ni hwnma ba malis rok se rwni khna bla malis. Naisini bo nai naikha, sisi hamlaiya, sai simalaiya, tama jongkha. Taisa ochai kaham rok bai naitugwi nairwdi. Na hamjwkno ochai bo nairi naikha, maknwi maktham, doctor bo nairi naikha, tisi hamya. Tabo doctor ni bithi riwi no mama cholwi tongo. Do, do. Malis rwdi, malis babu, taisa kaham khlaiwi, jakongni simi bokhorok thok khlai rwdi. Ri bo naikha, malis bo haino bisni riwi, jak si rwui paikha, malis riwi. Nok ari gandar gindi rok lai saya do bano. Swba phainani hamya rano ba, tabo kwlai si tongkha na, khi sutwi ongoi. Tabo thangkha suina si bari. Horwani thawr rok bai rwdi. Acha wngkha mama, kam pai thangma hamu. Do, ako idro bukhau si dita halaba. Do, do. Chip nangwi tongkho. Uff. Oh, bihikni bagwi bo saltwi watwi hinya. Tangwi naikha. Tabo. Bengkha, bengkha. Aro bo nai, aro bo nai hamya. I bukhoi mang koidin chanani. Oh. A bwrwi kwtal si phone khlai ma naigra nai. Bono aro ba account rok ba rang rok bwswk rok tong sida. Sari si phone khlai bono ma sahin sinai. Haya sa wng lakha. A bwrwi kwtalno phone si khlai ma naigra nai. Call da hamna nai naigra. Oh, hello. Tamba. Oh, ei kaisa kok khna le. Ang ta je nwng photo WhatsApp o hormani simi. Twma jani wngkha bwkha tongwi sima laiya. Nono naithokjak sokha ang photo nugwi. Nwng kisa malaigra sida ang bai khna. Phai do mano? Ang maya bangnani phai mano. Do, do. Phai do hala. Do hwnkha aswk kau. Tonkha. Nwng puila le ang number bahai khe mankha ba? Facebook o. Tai amai khe contact number rok Facebook rok tar sidi bui manai ble. Tai ta diske Facebook o amai khe contact number. Block khlai. Tei WhatsApp o photo nung man je bwkha habwi thangma. paralyze ni saba, obon se logi te. Obon teisa sok. Thangma sok. Ani thutun saiba omno choli bele. Tini la ri rok taklaiya do. Tamo nwng da sana nang, ang chora wngkha hin tagan bwla. O nwng mobile thwngma bo naina akai suka salbro abo hai nika rok hai mobile kherek kherek man. Apa wa dar kwrwi muitu rainai de. Chekhra la borton chekhra nukya si bal khable amo chekhra no. O chekhra ton man sanda ang sana nang. Nok khai kotorma khe chamari sijagwi mwchangwi nakha ta hwno muitu ra ri. Thangka thangka ang twi rainani. Uff, taisa khlaima naigra nai. Miya malaimani musungkha. Hello. Uff. Tama jani wngkha ang nono kok thaiga tongwi se malaiya. Khnale, ani kok khnale. Kok tong kaisa. Kok ba sadi. Tho, chwng kwnwi kharwi thanglai suan. Biyang phasing le kharlainai ba? Selongo thanglai sinai kharwi. Ani bwkha rok tongwi se malaiya. Aw, wngkha khna phaidi do. I, phainai. Do, do. Do, aswkno kintu naidi ta pheri do. Tongkha. Bwrwi sal tongkha, uno kha, matong kaisa jagra bo. Nwng twi si rama bo. Ba, nwng no tabsta daurung kutul ya kho. Ri rok la bojo bo saso nai, mai mui de songkha mai mui. Ang mai khuya, nwng khe nwng song sai di. Nwng ba borok khuina ne, o mobile meri mangsi mai o pungo, mobile bai kau sai mangsi nwng ba mai o pungo. Nini tumung khub swlaijak rw, swlaijak rw, naima bangkha ta naidi ang e. Ang bor swlaijak tongkha ba. Ako order kwrwi nwng muitu rainai mani abono songwi di. Muitu bo rana jokya, songna bo jokya, mai mui bo songna jokya, nwng bai la pai laiyan. Nwng tabuk to bank o thangnai? Tabuk no thangnai. Tei 500 ni bagwi 5000 kaya kho rang tikhlai kwlangkha de. Oh. Bank o hapnani hwnkhe vaccine bo na, vaccine kagoj nang himla. Ang bo tikhlai kwlangkha. Almari o dajak, chabi hwnkhe kobong tola, rang bo aro no ang kwmwi song pares thangran. Do akon, dakti phaidi. Ao.